жанарынан нұр, жүрегіне мейірім төгілетін, қалауыңды қабағыңнан, көңіліңді көзіңнен танитын ең жақын жанашырым. Ұл қыздар үшін орны бөлек. Ана, берекесі ортаймайтын отбасының ырысы, тіршіліктің гүлі және бүкіл адамзаттың тәрбиешісі. Ана бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Тек өз баласына тәрбие беріп қана қоймай, еліміздің ұл-қыздарын тәрбиелеп, қоғам ісіне білек сыбана кірісіп, қиын қыстау кезде демеу болатында ана. Өмірдің өткелдерінде сені қол созып күтіп алатында, қол бұлғап шығарып салатында аяулы. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған. Құрметті аяулы аналар, арулар, сіздерді 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз.